A boga mi mogli bi, a boga mi mogli bi, a boga mi mogli bi. Bog svima, to sam ja Igor Jadan. Tu je moja sestra Maša. Danas je nedjeljno jutro, to jest više kao podne. Dosta pada kiša danas, to nije baš nešto dobro. Ovaj video izlazi na Božić, tako da sretan Božić svima. Nadam se da ste se našderali već prije neke gledati ovaj video. Ja jesam. Tako da, sad idemo u City centar, malo nabaciti neki shopping božićni. Jel da, Maša? Ludi božićni shopping i onda... idemo baviti shopping i onda idemo jest. Uvijek jedemo. Ajde, That's why you're fat pig. idemo vidjeti kako pada kiša. Pravi baka praska, gleda kak se dobro. I love rain. Rain is so beautiful. Pada luda kiša. I love rain. Pozdrav, majko. Ste spremni za pretrčavanje? Jesi ti sretna kad pada kiša? Ne. Ja jesam, ja vam kišu. Ajde, gibaju auto. Brzo. Idete u jaknu. Spasio sam kameru, nije joj ništa. Mama, jel ti voliš kišu? Ne. Zaš? Jer je mokra i hladno. Kiša, amazing. Ja mislim da samo Maša voli kišu. Maša, prestani prostačiti. Ok, sad idemo u City. Iako se tam ne smije snimati, ali snimat ćemo i dalje, nema veze. Nije to nas briga. Kakva gužva kod City-a, čovječe, ljudi nemaju kaj pametnije zaraditi pa idu svi u City, ono. Luda kiša i luda nedjelja. Trebali smo ići pješke od doma, ne autom, nikad nećemo doći tu na red. Kaj pa ovo su sve, cijeli parking je puni garaža i sve sigurno. Neš ima di stat. A nema veze, idemo prvo do metroa, tak možda se do onda raščisti malo. Evo nas u Cityu, metro je obavljen. Niko ne može više trpiti Mašu, ni mama, ni ja. Tada ćemo je vjerojatno izgubiti u Milleru. Ako ju neko nađe, nemojte nas zvat, molim vas. To sreće, nemamo mobitel, niko nas ne može nazvati. Da, nemamo mobitel, smo stavili doma da nas niko ne može nazvat. Tako da, Maša, aj bok, vidimo se nikad. Nažalost, Maša od City centra zna sama doći do škola. Fuck! Selimo se odmah. Željko kupit stan. Aj za Božić poklonim stan nekom. Evo me u autu. Tu sam zapravo sam u autu. Kod osnovne škole Špansko Oranice. Mama je otišla glasat. Tako da. Ja tu jedem buhtu. Buhla sa sirom. Kako me peče usnica tu da mi je popucala cijela hladnoća. Ali jebi ga. Zna se desiti. Tako da. Aj mama brže glasaj. Za to vrijeme ja idem slušat muziku u autu. Tako da. To je to. Gori auto. A boga mi mogli bi, a boga mi mogli bi, a boga mi mogli bi, a mogli bi boga mi, a boga mi mogli bi, a boga mi mogli bi, a boga mi mogli bi, a mogli bi bogati.